ladak pini nili karjab lage borjan hawarame alongsi nili arjablo lapenge ladak pining sitame niphai krehini pen nang pangcheng si pini ke kijura son si arni son si nang chaman lo lasi ladak tirika mamai lapenge ladak kacira pasong utum pinang ando alang tum cepaduk pik pensi alang utum labang so hawarame pacun lo lapenge alang utum la project pen athege karbi ajutang hako pindeng sumpor pen cenglok kedo kethak pen cenglok lapen ke punangan borjan ahawar ku PPC kido kawe ma lahai puthak penangan ke rara phan ke pachini ye phansi ladak sonse ponlo laben kim rang ponlo nonili garjab lage riso jang ahem tu nalong se arjablo lasi nili ladak arlo kepaklang poni phansi nili dak dampo lasi lahilo la kado kawe kasonse mepon okhang yang lasi non dak itu mobong la riso yang atum sida medo lasi ladak ite thini lam karji phan itum bori pon nang sani nang li na pen ke bokazan pen oh labang so hawar along ma nang borjan hawar ma borjan hawar bormanthi pen kitam tang aningkan sitame nang li dun berke di chuning bang ke la corona do poma arnisi bi ta chuning bang dun de ta prang dun ver sanang li pi puji kitam tang arni pen non asaku cepaduk chat pen ka ceprek kon long ma mate pi puji nang ke ceprek ke do piklo lang talang mi ulonon ke la pen lang mesen lo bang dia ni dalam si klaim pom pom nangi pusi puji ma la pulo la klaim pon pame nang po la pen muni tumta nang lang dun pame pen sia ko pini nang po langon pame nang po tasar lasi non pining ingdeng ingkore sirkep borjan hawar amelong desemet perke pinangan ke karbi jutang tum aprang pen kido kethak lahai pilapen kepaklangi pon je phansi pinangan ke bor ipon lo lapenge thega thekpolong lo lapenge langmi senso si dolo dak hak khalun sidame dolo hak keng do tame dolo hala dak donri along postame hemtap horbong lahai tame sonsi ponlo lapenge along langdam lo pulang te ladak kang ni adim abar sai hai pusi tame ladak check pen ka sonsi pon lahai tame thekpolong lo lasi lahai mane idea mate lahai abidi nang lipensi kipipon posi ardolong lasi labangso alam ge ahok lo alamang ge ahok lo ladak meaning ingdeng koira sirkep kalbi surimso rongaje borjan hawar farman ke dagela long sepati lo lasi ladak juntu aso rongaje long kidoan ka sonse ladak get donduri pen cenglok donduri ini do lapen dak ha keng do lapen khalun do lapen riso jang hem tun do tayu kadim kabe ka sonse bang ahok lo idea bai nili sipilo ahok nili riong kepe claim nun dete ma sita pinan bang nili methang ma chithurun pura nim da dolo kisuman ge dia pi dia ta claim long pin pin lama ke thekhe doko ti ma dakido nang ko ite ladak pini nili karjab lage borjan hawarame alongsi nili arjablo lapenge ladak pining sitame niphai krehini pen nang pangcheng si pini ke kijura son si arni son si nang chaman lo lasi ladak tirika mamai lapenge ladak kacira pasong utum pinang ando alang tum cepaduk pik pensi alang utum labang so hawarame pacun lo lapenge alang utum la project pen athege karbi ajutang hako pindeng sumpor pen cenglok kedo kethak pen cenglok lapen ke punangan borjan
ahawar ku PPC ki do kawe ma lahai puthak penang an ke rara phan ke pachini ye phan si ladak sonse ponlo la ben kim rang ponlo kelang dun ka do kawe tum han dame than pon tung borjan hawar phan nungnam ke wan tum amen ladak nili than pon tung athege alang tum penang an borjan hawar phan ke claim bande aprang ke japon atum lo la amen than pon tung lage karlitang ke hai be lo tok bang lage mahang ke thek 1940 be 1991 manglo apenga ko adon thu bange lage karlitang dugeswar singnar kechengsi borjan pen kele president kemandun mahang ke thek lo lake lapenga ko la dun thu bange karlitang bonglong terang labange lata me tok bang lo lapenga lage karlitang rohini kumar belo ex MEC lapenga ko dak adon thu darang lage noma ilitumang bong dalang tu se swar terang lage itum borjan habar pen film kabonda abang fulo la sitame lapenge latame sar liladhor teron lage kichengsi borjan pen karbi lame dame kongchun bang kemandun abang fulo lapenge sar nobin terang labange Difu Government College long retired vice principal kemandun banglo lapengel sir longki timung kechengsi borjan pen honorable speaker KC kemandun cheng bang phulo lapenge non itumang bong duthelang ituma KC inglong pho alangli founder lo sir Pratap Chandra Togbi lain lo Sani nali na hawar pen nili ke dak hidipi pen sevang KDP pen de hem na dak lo bo hem ke la hidipi samihan serong he ladak mane nili nang kidun ke ini tum la jutang ke itu ke kinang sot lo mati dasla jutang ahin amu ke nili tala ke the kiding tum stami dak chithan chimum ji mati dasla hai nang kar judun la pen ke ardi stami asap u muni long chitongon ardi do chat mati di dasli lahai nang kilang do non nang li ke lang mission solo karbi pindeng sumpot si nang li ching thang lo la si nang li lang mission solo la si nang li pidi puji ma je karbi pindeng sumpot ching thang khidat bade chipindeng lidat atum han pini asi oh la tum mane la son ho athema ili tum ke imithanga pin jutanga long ke imithanga pindeng sumpot le chi idun lo chipaklang lo ta sap o aman amai stame ardi do che la sila ili tum karbi pi pen akaprek ke mai pan akaprek adim long bang ke kaching thangon akaprek adim long an stami mi he imithang la jutang jubata bang e chiteng ni det pula karbia pendeng sempoyang se chi mane che pendeng lote he nili ke lan se pining nang idun ben pini project ka son ti thek long ma mate nili choropek lo ladak central committee tum han te hedi la aning kan bang dam tangan ki hidipi habarong sipa do bom he tami pining delai chiwan de lo ladak local MEC alang li sar longki timung khas tami choropek lo alang li wan pen tami ki dam tang hidipi habar ke la son iditum karbi hemtun bas tami ave la pen ke iditum la karbi along son lo la son lo hak halun ponot ili karbi hak usame son ke bonai ni penlang mati asila dak la committee de mastami ni lihin mana choro piglo athema ili karbi dam asin he asin bon thek long pe nili ning arong piglo nangli men ke nili men rani teron pi lirong ke lirong pirong tha pirong tho acha ni nangli borjan habar me aning kan lang da dun bom ma Pili ke dun Bombay ho. Dun Bombay di. Kesukun do ma dun Bombay. Pining ite kisugun e doan pen tame. Pining abang. Pining wang long lo. Kosolo nang lila. Habarame kilang pen. Oh, misen lo ningarong lo mo pen tan ningarong pik anu mutik la. Pini nang li nang idun pen pini ke charli pon long son. Dele non senang kele lang ho. Arong pik lo munit hek long ma hedi ning sampik anu di karbia khai tempat. Kosolo jutang aning kan wang si ke pachani phan la ke klempon mate lason si habarame dami padu pon bom masol mate di la sila chingthur pon bom lu poson si la li puji ma la son si pupo chingthur pon bom lo prang pan ke non se ko chingthur pon bom lo la lo ki hai ta me chingthur pon bom chingthur pon bom lo
Nali tum na hawar pin. Itu orang pirang thaman si bang. Oh, rong pirong pun pen. Ah. Oh, dak dilai mana bu? Oh. Dak hai jo jero pon he. Orang pirang tham he. Non pining hawar ame pini koson lo nali tum nagi dum pen. Ning arong Mesen, lang mesen. misalnya di. Lang mesen. Kedam tangar ni pen koson lo. Ceprek kon. Cerson se seklon man. Lang mana ni ke chuning dun de ha panang thani pining pas lo dak nai tu. Dun de chuning ke. Non nali tum la. Lang mesen. Mohor kacine kopi horn mo lang tela kaya. Khanlun. Khanlun lo. Khanlun. Ha ko khanlun bo. Halun pur te dak kopi lo pini pia fan mala. Ini ke. Mana jata berita thap mi acara thap. Aku apa baru lagi. Dek aku marek lo. Aku elitum karbi ke plangcenga kalu nik lu lagi. Elitum karbi coba tu. Peri ke citap ta. Aku ke lason si citap lu. Apa nona husi baikot peni ni pucon mati. Aku ke lason lok mati. Lapun sipon lang misan lo. Oh milang mesen lu. Ipen ke banggil lang arni setame sonsi. Oh. Kaprek aku sonsi. Aku am sonsai poning noi alom du tik bu. Alon dut. Deh. Curo lu deh. Audience pen mana nanggalang dun abang ku hoi pen. Tapi ni ithe ki tui doma. Ber la son nang lak sonsi. Celapon na sonte ya. Kacelar pon sonte ke dolang sitame pucelar bompo si ning khedun lo kamatha ove kimitum kisiman ove kimitum ta asawo aning ke hang son aning koson lapui kamatha nat akimina si matha dun bom nang po koson si culture det kalilo ason bidi ke me an ke bidi ke me pipi ma ke doan ke aning alo pupu cithan mom gote girtum penta me pipu purun duman penta me cithan bon bom pu silit pon bom nang po khenu an wat pon bom nang po si layan melu Nali pinan ke kijulo la si ni ko anon le tang. ni phong tin ta pu lomso ke smart man nang gidun smart man ke judun la ring lo mo la tumta mo feature ke asap sap ke punon pen chini bom poke